valgetes vaasides vahtrate lein. Kõrgeis pokaalides kahtlane vein. Väljas käib võõraste hommik või öö. Jälle üks sügis. On sügis? Monsieur. Oli kui teistelgi varandust meil. Nüüd pole kaalume palvel või ei. Veel neid meelega keegi ei löö. On ju siin Prantsuse valgus, monsieur. Midagi kaotada. Võita. Mis veel? Tagasivõitki on seisatusteel. Endale tasud aitaks ehk töö. Lapsena mängitud tööd sai, monsieur. Süda meil klaaside seledaks lõob. On see ehk tühjus, mis siia meid seob? Dekoltee sellel daamil. Ja vöö. Viiul vist valetab veidi, monsieur. Valetab vein. Võltsib peen tantsusaal. Ah, küllap kunagi veel teie maal puutub teid tõeline Prantsuse. Öö. Sünnime endisteks sealgi, monsieur. Kuud talunud, pritsivad lämmastikku üksteisele silma ja kisavad, aga valmistuvad ühtlasi eliitkooli katseteks, peavad muidugi viisi, saavad aru, kas korraga kõlab 3 või 4 heli, korrutavad kahekohalisi arve silmapilkse, kasutavad jutumärke õigesti, tessunnikud. Nad on meedikutele juba hüüdnimed pannud. Teevad Leedu professoritele nägusid. Tublid enesekehtestajad. Ega
tema ju maksab teie eest üüri ka. 64 eurosenti päevas. Vedel lämmastik on odavam kui ühikatoa õhk. Samas on hoolitsev ema ostnud juba järglastele eluaseme, et lastel oleks kus kasvada. Number suuremad tekstad. Nad kolivad ema juurde sooja ja vistavad välja. Kui palju muret teevad meile järglased. Ühel päeval hakkas taevast verd sadama. Keegi olevat hammustanud nähtamatut kätt. Suurt regulaatorit. Kes see siis oli? Vanakooli revolutsionäär, Usklik, usupuputaja, Lootusrikas Frankenstein. toitev veri voolas, kaebavad kõritsaid rohkelt. verienergiat, käkke, veskeid, mootoreid muudkui tuli. Panglas tahtis midagi hüüda, enta suu oli magusat verd täis. Siis hakkas veri klompi kiskuma. Taevas selgis ja paistis kõle. Ja mõned rääkisid, et kätt polnud olnudki. Ja veri, mis voolas, ei tulnudki taevast. Tundsus ja viskles aias, punased sorikad väljas. Sike vaevad muu käe laba pikkune päega, kange ja elujõuline. Sike vaevad muu käe laba pikkune päega, kange ja elujõuline. Taanis skulptori kindad kätte ja püüdsin hoida siin.
välja kistud, soolingad sisse tagasi lükata. Sellest ei tulnud midagi välja, vaene väike siil tõmbus kerra. Sellest ei tulnud midagi välja, vaene väike siil tõmbus kerra. Ja teeskles, et on juba surnud. Aeg-ajalt lõi siiski hambad kätte, aeg-ajalt lõi siiski hambad kätte. Võib-olla oli väike tugev siil, vanemate ainus poeg sel suvel. Visklemise vahel pistis taanina välja ja lakkus end. Visklemise vahel pistis taanina välja ja lakkus end. Kätt ja taskulampi ta põlgas. Oma hiirabi ütles, et teha pole midagi. Väike siil praegu elab veel suve kõige pimedamal tunnil ja minul pole õigust teda kirjutades koormata. Ja minul pole õigust teda kirjutades koormata. Või on? Inimene istub, ootab sporti, on kas tundlik, targutab, mida ta ikka teha oskab, mõtleb järjepidevusest. Joob jälle. Kannatuse leevendamiseks ei lööme maha ei siil ega vana purjekoera. Kannatuse leevendamiseks ei lööme maha ei siil ega vana purjekoera. Joome, muud me ei oska.